Awe 30 di januari tabatin programa un parada nobo pa e temporada. E cinema Dance Parade, pero lamentablemente esaki a keda cancela. Mesora a sali diferente speculacion, entre otro cu no tabatin suficiente inscripcion, cu e interes no tabata manera e organisadornan a spera y cu kisas tabata un mensahe cla pa e situacion di infiltracion di e genero di musica electronico aki den nos carnaval. Gruponan Uní a saca un comunicado aclareando henter e motibo. Dance Parade lo tabata un evento pa recaudá fondo pa e propio gruponan di carnaval. E idea haña un bon reaccion mirando cu el a crea un situacion ideal pa manehá e contraversia di genero musical. Cu e parada aki lo bo haña un evento riba su mes dedicá na musica electronico separando e completamente di otro actividadnan carnavalesco. Hóbennan tabata esnan mas yamá pa ku e parada aki, algu ku e gruponan uní nunka a para ketu na dje. No a stipulá límite di edat pa Dance Parade. E motibu di kanselashon tabata eksaktamente ku un gran mayoria di e partisipantenan ku a kumpra ticket tabata hóbennan menor di edat. Ta trata aki di muchanan bou di 13 aña. No a spera ku un mucha di 12 pa 13 aña lo tabata tin 95 florin pa kumpra un ticket pa partisipá den e Dance Parade. Komo personanan responsabel, kada lider di grupo a bai den seno pa deliberá riba e posibel konsekuensianan ku lo por tin durante e parada aki, spesialmente ku ta trata di un evento ku ta open bar. Tantu e sponsor prinsipal komo gruponan uní a reuní djaweps anochi i tambe djabièrnè mainta pa diskutí riba e diferente alternativanan ku por tabata tin pa kontrolá e hóbennan. Ora a hasi e evaluashon a konstatá ku ta trata di mas di 500 menor di edat ku a kumpra un ticket i ku e kontrol lo no ta asina fásil. Esei a hasi ku a opta pa kanselá e evento. Tantu Gruponan Uní komo tambe e sponsor a konfirmá ku otro aña e evento aki lo tei un biaha mas, pero e biaha aki ta stipulá un edat mínimo di 16 aña. Na mes momento Gruponan Uní kier a konsientisá mayor pa kuida nan yunan i no laga nan nan so den e temporada aki. Gruponan Uní ta konsiente ku si a laga evento bai dor ku tur e 500 menornan di edat aki nan lo tabata blanko di krítika pa e mesun mayornan di e hóbennan ku a partisipá na e evento. Mientrastanto na tur persona ku a kumpra nan tiket por pasa na Hamaka Sidewalk Café desde awe tardi kaba entre 5 or pa 8 or pa entregá nan t-shirt òf nan tiket i risibí nan plaka bèk.